Bunda, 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 Bunda. Halo, Bunda, Bunda yang mulai. oh iya. Umi yang record ya. Iya, iya, iya. Bapak Ibu panitia silakan mematikan dulu mic-nya ya. Selain yang tidak bertugas, saya matikan dulu yang tidak bertugas. Nanti silakan dinyalakan ya. Jadi udah bisa dimulai nih Teh. Sudah, sudah. Oh iya. Oke Teteh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Saya ucapkan kepada Bapak Ibu guru hebat yang siang hari ini sudah bergabung di room event meeting Sultra Cerdas edisi spesial Hari Pendidikan Nasional tanggal. Halo. Ya Pak. Halo, ini suaranya tumpang tindih antara Teh Umi dengan Bu Indah. Halo. Halo. Saya nggak bicara kok, saya nggak bicara. Tolong ya, tangannya diberikan biar nggak pegel lagi puasa. Gimana Pak? Suara Teh Umi itu tumpang tindih sama suaranya Bu Indah tuh. Saya nggak bicara kok, Pak. Audionya belum join Teh. Oh iya. Itu mungkin yang di relay yang Pak Bahar kali. Yang di relay benar. Iya. Bukan di saya, Pak. Oke, lanjut. Bagaimana? Oke, lanjut. Oh, nggak kedengeran lagi nih. Silakan. Udah. Lanjut, Bun, lanjut. Oh iya. Kirain ada masalah lagi. Ya, selamat siang, salam sejahtera Bapak Ibu guru hebat, sahabat Sultra Cerdas di seluruh Nusantara yang siang ini sudah join di room event meeting video conference Sultra Cerdas episode spesial Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2020. Saya ucapkan selamat bergabung, salam virtual dan salam pendidikan. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita masih diberikan kesehatan, kesempatan untuk bisa berkumpul bersama-sama di siang hari ini di situasi kondisi yang kita dituntut untuk belajar di masa COVID-19 ini ya, di kegiatan yang diselenggarakan oleh Sultra Cerdas sebagai tayangan video conference edukasi bagi guru Indonesia. Siang hari ini video conference kita akan diawali oleh kata sambutan dari Bapak Koordinator Sultra Cerdas dan dilanjutkan nanti oleh Bapak Ketua Ikatan Guru Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara. Barangkali untuk mengefektifkan waktu kita tidak perlu berpanjang lebar, saya berikan kesempatan dulu kepada Bapak Baharudin selaku Koordinator Sultra Cerdas untuk menyampaikan sambutan sepatah dua patah kata, menyapa Bapak Ibu yang siang hari ini berjumlah 622 orang sudah bergabung di event meeting. Silakan Pak. Halo Pak Bahar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Salam sejahtera buat kita semua. Salam virtual, salam pendidikan. Terima kasih Bapak Ibu guru hebat yang sudah bergabung pada room Sultra Cerdas pada siang hari ini. Terima kasih yang paling spesial Ibu Gohming dari Malaysia ya. Terima kasih kepada Direktorat Pembinaan SMK, terima kasih kepada seluruh panitia, spesial kepada Bu Umi Tira Lestari yang telah memfasilitasi video conference kita pada siang hari ini. Mohon izin kepada Bapak Ibu partisipan dan panelis yang sudah hadir, saya perlu menyampaikan beberapa hal terkait aktivitas Sultra Cerdas. Bapak Ibu sama berbahagia,
Ultra Cerdas ini komunitas guru belajar yang sudah menyelenggarakan aktivitas video conference sampai pada kesempatan kali ini itu sudah mencapai episode 36, langsung setiap minggu, yang melibatkan guru-guru yang aktif menggunakan fasilitas video conference seperti yang kita selenggarakan pada siang hari ini. Bapak Ibu guru yang sama berbahagia, slogan daripada Sultra Cerdas adalah belajar tanpa henti dan berbagi tanpa batas. Dengan slogan ini, Bapak Ibu, kami terus membagikan informasi yang berbahagia, yang bermanfaat untuk pendidikan Indonesia. Tentu harapan kami adalah Sultra Cerdas kemudian terus menjadi motor penggerak, memicu semangat Bapak Ibu guru untuk belajar dan terus berbagi informasi seputar inovasi dan perkembangan-perkembangan di bidang pendidikan, yang tentunya kita berharap bahwa semakin baik kualitas guru-guru, kualitas pendidikan kita juga akan semakin baik. Nah, pada episode kali ini, khusus untuk tanggal 2 Mei, Hari Pendidikan Nasional, di Sultra Cerdas menyelenggarakan satu video conference spesial yang menghadirkan yang kami hormati, yang kami banggakan, Cikgu Goh Ming dari Malaysia. Mudah-mudahan apa yang akan ditampilkan oleh beliau itu cukup membawa banyak manfaat dan perubahan-perubahan yang signifikan dalam proses pembelajaran kita di ruang kelas, lebih khusus pada saat ini yang memang secara seluruh dunia sedang ada isu dan ada permasalahan besar yang melanda COVID-19. Mudah-mudahan dengan salah satu alat bantu Flipgrid yang akan dibahas pada materi siang hari ini itu turut membantu Bapak Ibu guru untuk bisa menyelenggarakan pembelajaran dari rumah, membantu pembelajaran itu berlangsung sebagaimana harapan Bapak Ibu semua. Pada siang hari ini saya tidak tampil sendirian. Sultra Cerdas bekerja sama dengan Ikatan Guru Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara. Jadi bersama kita, Bapak Ibu semua sudah hadir, Bapak Ketua IGI Provinsi Sulawesi Tenggara, akun Jasmine Suryadi yang sudah ada di panelis. Selamat siang, Assalamualaikum Pak Jasmine Suryadi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Ya baik, mungkin tidak terlalu berpanjang apa yang kami sampaikan. Saya selanjutnya serahkan kepada Ibu Indah untuk menyiapkan tampil menyampaikan sepatah kata. Terima kasih, selamat bervideo conference teman-teman semuanya. Semoga bisa bermanfaat dan bisa memberikan sumbangsih dalam proses pembelajaran Bapak Ibu semua se-Nusantara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi sambutan yang diberikan oleh Bapak Koordinator Sultra Cerdas, Bapak Baharudin. Kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya kita dengarkan sambutan dari Bapak Ketua Ikatan Guru Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara, Bapak Jasmine Suryadi. Kepada Bapak kami persilakan, Pak. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore Bapak Ibu guru hebat, di mana saja Bapak Ibu berada. Saya pada menjelang sore hari ini berbahagia sekali karena melihat semangat teman-teman Bapak Ibu guru dari seluruh Nusantara mau berbagi, untuk tetap terus berbagi di masa pandemi seperti ini. Saya sejak awal sudah diberitahu bahwa waktu saya tidak terlalu lama, jadi apa yang akan saya sampaikan hanya berisi semacam ucapan terima kasih, apresiasi, dukungan
kita untuk saling menyemangati untuk kegiatan-kegiatan seperti ini. Secara khusus saya ingin juga menyampaikan terima kasih dan penghargaan kepada pemateri kita, Cigugo Kok Ming, yang telah bersedia untuk meluangkan waktu bersama kita berbagi, karena materi ini saya kira sangat menarik buat kita untuk kita simak, untuk kita dengarkan, dan kemudian untuk kita pelajari, yang akhirnya akan bermanfaat kita implementasikan dalam pembelajaran yang akan kita sajikan kepada anak didik kita. Yang kedua juga kami ingin berterima kasih kepada Direktorat PMSMK yang senantiasa continue memberikan dukungan kegiatan-kegiatan seperti ini. Insya Allah Sultra Cerdas saya kira menjadi leading, menjadi pionir untuk pembelajaran yang berbasis video conference, dan ini terasa sangat membantu, memberikan informasi, memberikan pengetahuan, wawasan baru kepada guru-guru kita, terlebih lagi di masa pandemi seperti ini, ruang gerak kita terbatas, semua jarak-jarak sosial juga memang harus dijaga, physical distancing. Jadi saya kira ini adalah salah satu solusi bagi kita untuk menghadapi masa-masa, saya bisa katakan masa-masa sulit dan cukup mengganggu kita untuk menjalankan kegiatan proses pembelajaran seperti biasa. Bapak Ibu guru hebat, saya juga ingin menyapa Bapak Ibu guru yang sudah meluangkan waktu begitu antusiasnya. Saya juga sempat menyimak, sempat mengikuti bahwa pendaftar yang berminat, yang mendaftarkan dirinya untuk kegiatan video conference pada sore hari ini sampai melampaui 1.600, 1.700. Itu adalah angka yang luar biasa saya kira. Dan ini menginspirasi kita bahwa ini adalah satu terobosan yang harus terus kita lanjutkan, yang harus terus kita dorong bersama-sama. Bapak Ibu guru hebat, Sultra Cerdas secara kelembagaan memang bukan merupakan bagian daripada IG Sultra, tapi saya boleh katakan saya juga cukup senang, saya bangga bahwa ide-ide untuk mendorong lahirnya Sultra Cerdas lahir dari diskusi-diskusi kecil, dan itu dimotori oleh kawan-kawan yang merupakan juga 1-2 orang adalah aktivitas IG Sultra. Mudah-mudahan ini tetap akan continue dilaksanakan. Saya dalam kapasitas sebagai Ketua Ikatan Guru Indonesia Sulawesi Tenggara akan terus memberikan dukungan agar kegiatan-kegiatan seperti ini senantiasa dan ini continue untuk kita laksanakan. Saya kira mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan, bahwa kita tetap harus terus belajar, tetap terus saling menyemangati, dan secara khusus juga sekali lagi saya ingin mengucapkan kepada Bapak Ibu saudara-saudara saya yang menjalankan ibadah puasa Ramadan, happy Ramadan. Saya kira itu saja, mohon maaf atas segala kekurangannya. Terima kasih atas segala perhatian kita bersama, dan selamat berbagi, selamat bervideo conference. Insya Allah semua yang kita lakukan pada sore hari ini, kalau dia dilandasi oleh ikhlas, maka itu akan senantiasa berpahala di sisi Allah Subhanahu wa taala dan Tuhan Yang Maha Esa. Saya kira itu saya cukupkan. Terima kasih sekali lagi sudah diundang untuk bergabung. Terima kasih, saya kembalikan kepada moderator. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi kata sambutan dari Bapak Ketua Ikatan Guru Indonesia Provinsi Sulawesi Tenggara, Bapak Jasmin Suryadi. Pada Bapak kami ucapkan terima kasih. Ya, Bapak Ibu guru hebat, saat ini kita sudah berjumlah lebih dari 800 partisipan, ya, 822 yang sudah bergabung di video conference kita siang hari ini. Kegiatan selanjutnya, acara selanjutnya, kita melangkah ke acara pemaparan materi yang nanti akan disampaikan oleh narasumber, dan kegiatan ini nantinya akan dipandu oleh Bapak Erik Kunto Aribowo selaku moderator membersamai kita untuk memandu jalannya video conference dan sesi diskusi serta tanya jawab. Mengefisienkan waktu, mungkin saya serahkan saja kepada Bapak Erik Kunto Aribowo. Disilahkan Pak. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya bertemu kembali dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Pendidikan Nasional Bapak Ibu ya. Meskipun saat ini kondisinya memang mungkin kurang mendukung terkait dengan kegiatan-kegiatan edukatif, terkait dengan kegiatan pendidikan. Mohon maaf Bapak Ibu harus bersabar ya. Kita juga akan banyak belajar dari guru-guru ini. Nah,
kalau saya boleh memperkenalkan, Guru Goh ini sebenarnya adalah seorang guru di Perak sana di Malaysia. Dan saya mengontaknya baru 7 hari yang lalu, berarti sekitar seminggu yang lalu, hanya melalui Twitter. Dan beliau adalah salah satu guru digital yang memang pantas diteladani ya, karena saya pun juga banyak inspirasi dari beliau. Dan beliau ini adalah Flipgrid Certified Educator di level 2. Jadi dia pun tidak hanya menerapkan Flipgrid ini dalam pembelajaran yang diaplikasikan di kelas, tapi beliau juga sering ngisi webinar semacam ini di Malaysia sana. Nah, saya juga tidak ingin menghabiskan banyak waktu. Jadi kita harapkan waktunya sangat maksimal kita berikan kepada Guru Goh. Nah, sebelum itu kita kasih aplaus dulu ya untuk Guru Goh yang sangat baik hati mau berbagi dengan teman-teman guru di Indonesia. Selamat datang Guru Goh. Guru Goh. Cikgu Goh. Ya, saya. Tadi ada masalah internet kejap. Ya saya. Oke. Guru Goh, silakan bisa menyampaikan paparannya Guru Goh ya. Oke, baik. Sekarang saya mula ke? Ya, silakan. Oke, terima kasih. Oke, selamat sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada semua cikgu-cikgu hebat di Indonesia dan terima kasih kepada moderator Dr. Eric. Oke, saya Cikgu Goh. Minta maaf webcam saya tidak berfungsi. Jadi kita nanti tengok gambar saja. Okey, izinkan saya ambil sedikit masa untuk macam mana? Sebenarnya nervous ni, sebenarnya macam mana orang kata? Risau ni, nanti takut presentation tak baik. Okey, Mr. Eric dengar suara saya kan? Dengar cikgu. Takut ni sebab tu jauh sangat. Okey. Dari Malaysia ke Indonesia. Okey, tanpa membazirkan masa, saya akan share screen saya. Okey. Sekejap. Okey. Baik, nampak screen saya tak? Mr. Eric. Mr. Eric. Wait. Ya, sudah. Okey, sudah. Okey, saya akan share screen saya. Baik. Okey, nampaknya kita ada lag berapa saat. Tak apa. Okey. Sekali lagi saya perkenalkan diri. Hari ini kita akan bawa satu kita lah sama-sama kita belajar. Saya bukan yang cikgu yang sangat hebat. Sama-sama kita belajar, sama-sama kita berkembang ilmu tapi bukan berkembang fizikal. Okey, berkembang dari segi ilmu. Okey, sama-sama ni. Okey, sebelum saya pergi lagi jauh, saya nak kongsikan satu peristiwa, satu cerita bagaimana saya bertemu dengan Mr. Eric. Okey, kami bertemu di Twitter. Okey, saling bertemu, saling follow, lepas tu saling kongsi. Sebenarnya saya pun banyak diinspirasi oleh Eric. Sampai dah satu hari Eric dalam personal chat, dalam personal luang, Eric kata, "Jom apa kita buat satu webinar." Terkejut saya sebenarnya. Okey, terkejut saya sebenarnya. Jadi, saya pun tak apalah, saya pun ambil peluang ni, sama-sama kita kongsi dan sama-sama bertemu secara virtual, bertemu secara maya. Inilah gambar saya. Okey. Okey, salam hormat semua. Okey, ini gambar saya. Okey, hari ini saya akan bawa tuan-tuan dan puan-puan berkongsi tentang apa itu Flipgrid. Okey, dan awal-awal pagi ni saya berjaya dapat Flipgrid level 2. Awal-awal pagi ni saja. Okey, jadi kami hari ini akan kongsi Greek Trip. Daripada saya, ini gambar saya. Okey. Jadi, okey, harap tidak membosankan. Okey. Okey, pengenalan. Seperti biasalah kita masuk dalam pengenalan tentang Flipgrid dulu. Sebelum yang pergi jauh, mungkin ada orang tanya, Flipgrid itu bagaimananya? Macam mana yang Flipgrid itu kita guna? Nanti pada slide akhir tu saya akan tunjuk beberapa contoh, beberapa aktiviti yang telah saya buat dengan murid-murid saya, yang telah saya buat bersama dengan cikgu-cikgu di Malaysia. Okey. Lepas tu, sebelum tu kita berkenalan dengan Flipgrid dulu. Okey, Flipgrid ni dia ada orang kata lebih kurang sama dengan TikTok.
Saya rasa saya rasa semua cikgu-cikgu, semua tuan-tuan dan puan-puan sudah tahu apa itu TikTok kan? Saya tak percaya kalau tak tahu. Okey. Dia lebih kurang tetapi pengenalan ni Figgrip ni lebih kepada pendidikan. Tapi saya tak katakan TikTok ni tidak berfungsi untuk pendidikan, tidak. Ada orang juga menggunakan TikTok untuk tujuan pendidikan juga, tetapi dia macam mana orang dilabelkannya sebagai medium yang negatif, tak cukup, buruk. Macam tu saja. Sebenarnya tak ada kajian kata Figgrip dan TikTok lebih baik. Jadi kita pilih. Lepas tu hari ini saya kenakan Figgrip saja. Okey. Okey. Okey, untuk maklumat tuan-tuan dan puan-puan, Figgrip ni adalah secara percuma, tak kena sebarang duit pun, adalah percuma. Jadi dia adalah 100% percuma untuk semua pendidik. Okey, pendidik macam kita lah. Saya rasa hari ini saya bertemu dengan beratus-ratus pendidik yang sangat hebat, sangat dahagakan ilmu. Wah, saya cukup macam mana orang kata, terharu di Malaysia. Okey. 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 Figgrip bukan hanya suatu aplikasi semata-mata, tetapi ia dapat menjadi ruang meningkatkan profesionalisme guru dalam program pensijalan dan pengiktirafan. Kenapa saya cakap macam ni? Figgrip ni dia bukan satu platform, bukan satu medium yang kita guna untuk syok sendiri saja. Di bahasa Malaysia, syok sendiri maksudnya kita happy saja. Tapi dia boleh menjadikan ruang untuk meningkatkan tahap profesionalisme guru. Maksudnya berapa meningkatkan kualiti kita sebagai pendidik, sebagai guru di dunia pendidikan, dan dia adalah sebagai satu bahagian daripada program pensijalan dan pengiktirafan kepada guru. Contohnya kalau kita buat tugasan-tugasan Figgrip ni, kita dapat sijil dengan batches, rencana dan sijil daripada Figgrip. Dia boleh dikata pengiktirafan. Di Malaysia ada yang institusi pendidikan yang memberi pengiktirafan kepada cikgu-cikgu yang mempunyai rencana dan sijil Figgrip ni. Contohnya kita ada sekolah yang cluster, sekolah yang orang kata universiti dia ada memberi pengiktirafan. Maksudnya tengok kata Dr. Eric dia ada Figgrip level 1. Tak lama dia akan jadi Figgrip level 3 macam tu. Okey, saya sambung. Okey, jadi contoh-contoh yang bersama dengan cikgu-cikgu, bersama dengan murid saya, antaranya kita ada digital art, seni dalam digital. Lepas tu kita ada buat Figgrip, cabaran Figgrip Screen Challenge. Lepas tu ada buat Join Around the World, ada berhubung dengan pendidik-pendidik di luar negara, contohnya Amerika Syarikat, Kanada, Thailand, Taiwan, Singapura. Nanti saya akan buka satu group, join dengan cikgu-cikgu di Indonesia. Share maklumat, kita share aktiviti kita buat di sekolah, kita share dalam tu. Sama-sama kita dapat idea, sama-sama kita dapat inspirasi. Okey, lepas tu yang ni bersama dengan Taiwan. Yang ni kita juga buat satu pertandingan pantun. Bukan pendidikan pantun, pertandingan pantun. Pantun Memek Jakji. Nanti saya akan tunjuk apa contoh video dia. Okey, lepas tu kita juga ada buat aktiviti program perkongsian antara macam mana kata, antara sekolah di negeri-negeri lain. Di Malaysia kita ada 13 negeri. Di negeri saya, iaitu saya datang dari Perak, Malaysia. Dalam Perak sahaja ada 11 daerah. Jadi kita boleh buat perkongsian antara tu. Adalah collaboration antara cikgu-cikgu, kita dapat idea dan inspirasi. Okey. Harap saya tidak terlaju. Kalau saya laju sangat, boleh letak dalam live chat, letak tu kata saya cikgu Goh.
laju sangat ni, kena slow down sikit. Okey, salam. Okay. Jadi, sebelum kita pergi jauh, kami ni juga nak semua cikgu-cikgu di Indonesia dapat yang ni. Pre-grade Certified Educator. Maksudnya pendidik yang bertauliah dengan guna pre-grade. Level 1. Macam mana kita dapat? Senang saja. Nanti saya akan secara teoretikal, nanti kita akan masuk secara praktikal. Maksudnya kita tengok dulu, dengar dulu, lepas tu saya akan tunjuk macam mana kita dapat yang tu. Okay? Slow and steady. Okay, ini yang antara batch-batch yang kita boleh dapat di pre-grade. Batch-batch ni tak bagi yang pernah, yang ini adalah okay, yang batch-batch ni, okay, pre-grade yang ni community member, lepas tu yang ni student voice ambassador, boleh jadi ambassador kepada yang macam mana, yang untuk pre-grade, untuk promotekan guna pre-grade dan sebagainya, boleh dapat hadiah, boleh dapat baju, boleh dapat badges daripada pre-grade secara free. Lepas tu, kalau hari ini kita akan fokuskan di sini dulu, pre-grade certified level 1, tahap 1. Macam mana? Nanti saya tunjukkan macam mana. Kita baca, tengok dulu. Okay, dia ada link-link dia. Bila kita dapat badges tu, lencana tu kita dapat dah. Semestinya, bukan kita nak tunjuk, bukan kita nak show off. Semestinya kita nak membuat kita banggakan diri. Lepas tu semua bagi kawan-kawan, memberi motivasi ke kawan-kawan, tunjukkan sebenarnya kita boleh dapat lencana-lencana sebegini, kita share melalui social media kita. Contohnya kita boleh share dengan Facebook, kita boleh share dengan Twitter, ataupun kita boleh muat turun, download dalam desktop. Lepas tu kita boleh guna mana-mana. Seperti hari ini, saya guna dalam PowerPoint presentasi saya. Macam tu. Kita boleh. Kita bukan nak sekadar kita nak tunjuk kita hebat. Tak. Kita bukan nak tunjuk kita hebat. Ini adalah sebagai tanda kebanggaan diri dan sebagai tanda sumber inspirasi bagi cikgu-cikgu lain untuk mengikut langkah sama-sama kita jadi pendidik yang hebat. Macam tu. Okey. Itu dapat pendapat. Okey. Lepas tu ada pre-grade level 2 dan juga ada pre-grade level 3. Okey. Kalau dapatnya semua, pre-grade dapatnya semua tu, okey. Lepas tu, yang ni adalah ada sedikit requirement, maksudnya sedikit syarat yang kita perlu patuhi. Okey, saya akan terangkan macam mana. Nanti ini teoretikal dulu, nanti kita akan masuk. Sekejap. Suara saya, Mr. Eric. Dengar. Kami dengar. Okey, baik. Nanti seorang saja. Ada. Okey, jadi yang ni yang ni adalah latihan-latihannya. Setiap untuk yang sepastinya kita nak dapatkan sesuatu, kita nak selesaikan sesuatu latihan. Jadi dia ada complete. Complete. Kalau suara jelas boleh tulisan live chat bagi tahu saya jelas. Kita berkomunikasi dua hal lah. Jangan pula saya cakap saja, cikgu, tuan-tuan pun boleh bagi respon, bagi apa tu. Ya, thank you. Terima kasih Huda. Betul tak saya sebut nama? Terima kasih Huda. Okey, jadi ada yang berapa requirement, berapa syarat, berapa tugasan yang kita boleh laksanakan. Okey. Bagus. Nanti saya akan tunjuk video tu macam mana. Itulah cara-caranya kita nak record. Okey, kita tengok secara teoretikal dulu, slide dulu. Okey, ini antara tugasan-tugasan yang perlu dilaksanakan oleh tuan-tuan dan puan-puan sekiranya berminat. Kita boleh tunjuk ni. Okey, macam mana? Okey, sekarang saya akan masuk secara praktikal. Okey, saya akan log out dulu. Okey, saya akan log out saya punya dulu. Sekejap. Okey, saya akan buka tab baru, saya akan tutup ni. Okey, ini merupakan yang Google Chrome tuan-tuan dan puan-puan. Okey,
Ini berbeza daripada sekiranya tuan-tuan dan puan-puan sekarang guna handset kan, guna handset, ada guna handphone, dia tak ada interface dia tak sama. Maksudnya apa yang saya tunjuk sekarang ni tak sama dengan apa yang digunakan oleh handset atau handphone tuan-tuan dan puan-puan. Yang untuk free grip dia sekadar ni adalah untuk pendidik saja. Maksudnya cikgu-cikgu, murid-murid tak boleh. Jadi untuk free grip ni kita masuk dalam access free grip ni, kita nak ke search engine, kita type freegrip.com. Okay. Lepas tu dia keluar free grip empower every voice freegrip.com. Kita enter saja. Okay. Okay, kita enter saja, kita dapat yang benda macam ni. Okay, kita dapat benda macam ni, ini dah masuk. Lepas tu kita boleh tengok apa yang dia ada di sini. Fikriknya, dia ada banyak benda di sini. Dia semua dalam bahasa Inggeris, tak apa. Kita boleh translate saja nanti. Okay, ada di sini. Kita boleh download juga daripada handset. Pergi ke Google Play, ada sekiranya cikgu guna Apple, boleh download dari Apple. Ada guna Android, kita boleh download dari Google Play. Lepas tu kita guna. Yang mana? Kejap. Okey. Dah di sini dah ada semua. Ada remote teaching, resource dan educator login. Sekiranya cikgu tuan-tuan dan puan-puan berminat yang tu, cikgu login, sign up dulu. Okey. Tekan sign up, educator sign up. Okey. Jangan risau, dia adalah free. Okay. Sign up dengan Google. Sekiranya anda Google, boleh sign up dengan Google. Sekiranya anda guna Microsoft account, boleh sign up dengan Microsoft account. Kalau saya guna Google, jadi saya sign up dengan Google. Okay. Sekiranya dah ada, dah isikan semua tu, lepas tu cikgu boleh masuk saja. Contohnya saya sudah ada, saya masuk saja. Saya terangkan secara yang basic dulu macam mana kita nak guna. Lepas tu saya akan tunjuk contoh-contoh apa yang telah dilaksanakan. Jadi tak lama. Okey, dah masuk yang ni. Okey, ini grip baru saya. Dah lama kena dihack, saya tahu kenapa. Okey. Ini adalah antara grip dia. Dah masuk ni, di sini adalah activity, adalah dashboard, achievement, recent video. Jadi di sini adalah rekod semua. Apa yang kamu dapat. Ini rencana-rencana tadi. Okey. Yang ada. Okey, mungkin cikgu-cikgu tanyakan bagaimana saya nak tambah grade. Sebab ini lebih praktikal kepada cikgu kan. Okey. Kita pergi ke my grade. Pergi ke my grade. Okey, pergi ke my grade. Lepas tu di sini dia ada dia tak perlukan strong internet connection, tak perlu. Tapi bila kita record, dia perlu. Tapi ada dua cara, nanti saya terangkan ya. Okey. Namanya freeze. Okey. Di sini my grips. Di sini kita tekan je add new grip. Okey, tekan je add new grip. Dia akan keluar bahagian macam ni. Bahagian macam ni. Lepas tu kita tekan je. Kalau cikgu nak guna untuk murid saja, boleh guna through email ataupun kita guna public. Kalau nak berkongsi maklumat dengan pendidik-pendidik di sekolah lain, kita seeloknya kita guna public dan PLC. Okey. Di sini cikgu boleh edit. Okey, contohnya hari ini saya keluarkan Hari Nasional Indonesia. Betul kan? Saya tulis. Okey. Dia ada tulisan limited, jadi kita kena pandai-pandai lah. Hardiknas. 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 H-A H-A-R L betul. Ya, D. Okey, lepas tu Diknas. DI. Diknas. Ya, N-E-S, betul.
It's okay. Oh, Hardiknas. Ya, H-A-R-K-D-I-K-N-A-S. Betul tak? ya, hari. Hardiknas. Oke. Delta. Delta. Ya. Okey, betul. Okey, dah siap ni kita pilih je public dan PLC. Dah siap yang betul ni kena pilih dulu. Kena pilih, create, lepas tu kita next. Nanti kita akan sama-sama, saya akan dengar sama-sama dalam satu grid tu. Kita dah akhir, dah semua, kita klik je next. Okey, ada di sini tak ada. Okey. Hardiknas. Okey. Kosong. Jadi, dah siap. Kita akan next. Jadi ada bahagian nak letak password kata laluan ada tidak. Biasanya tidaklah. Kalau yang sangat secret tu, sangat rahsia tu kita letaklah. Kalau tidak kita letak je kosong. Lepas tu next. Seterusnya. Okey, dah berjaya. Lepas tu kita boleh copy yang ni sama-sama. Nanti cikgu yang masuk dalam grid ni. Okey, masuk dalam grid ni ataupun nanti saya share kod dalam live chat, kita sama-sama kita boleh buat dalam tu. Boleh kan? Okey. Kalau dah go to the grid, dia akan masuk kepada grid kita yang nak buat. Okey, nanti add pilot di sini adalah basicnya, ada butang roket. Kalau butang roket ni kita share dengan kawan-kawan, nanti saya akan guna butang ni share dengan cikgu-cikgu. Okey. Di bawah ini adalah okay, bila kita ni kita nak share topik ini, just tekan ni. Kalau tidak kita masuk je topik ni, topik details, masuk je topik ni. Okey, biasanya ada, kita boleh mula record. Okey, boleh mula record dengan respon kita. Butang hijau ni maksudnya kita mula record. Kalau tidak, dia ada dua button. Okey, di sini disebabkan komputer saya webcam rosak, dia tak boleh detect webcam saya, tetapi kita boleh juga upload video. Okey. Jadi kita upload video dia akan benda ni macam ni keluar kan. Kita boleh masuk format MOV, MP4 dan sebagainya, tapi kena ikut format dia. Kalau tidak dia akan kata tidak, format kamu adalah tak disokong. Jadi kita guna je lebih sebaik-baiknya kita guna MP4 sebab dia akan nampak. Okey. Jadi kita boleh tekan je upload video. Okey. Pilih je mana-mana video yang ada di komputer cikgu-cikgu. Ini video saya. Okey. Contohnya saya letak letak video ini. Video selamat datang oleh murid saya dia buat. Jadi ada di sini. Dengar tak suara Mr. Eric? Suara video ni. Coba di play. Okey, saya semula. Okey, saya semulakan. Ini adalah video yang direkod oleh murid-murid saya di Tandu. Video pengenalan murid saya, dia buat untuk projek global. Jadi dia record dalam 3 bahasa, iaitu bahasa Inggeris, bahasa Cina dan bahasa Melayu. Jadi 3 bahasa dalam video ni. Orang nampak dia macam mana orang kata? Menarik macam tu. Di sini dah kita boleh add more video. Kita butang ni maksudnya kita boleh add video satu lagi tambah masuk. Kalau tidak kita je boleh add sticker note, show topik. Kalau tidak kita tekan je next. Okey, ia akan keluar
benda ni untuk selfie. Maksudnya nanti akan ambil je mana-mana cikgu yang rasa dia menarik. Okey. Contoh-contoh pun rasa dia menarik. Contohnya saya ambil yang ni. Okey. Dah siap. Kita tekan next ataupun kita ada 3 batang ni. Kita boleh import image. Saya ulang sekali, ada 3 butang ni, button ni. Kita tekan je, dia boleh import image. Okey. Macam mana bentuk image? Adalah image untuk selfie. Maksudnya selfie diri sendiri. Kita boleh masuk. Kalau tidak, cikgu boleh pilih je benda ni. Lepas tu tekan next. Okey. Dia akan ni. Yang sini yang part-part menarik cikgu-cikgu. Nampak di bawah butang ni ada ni filter, text, stiker, emoji, drawing dan sebagainya. Cikgu boleh nanti boleh explore. Hari ini saya akan explore contohnya satu. Saya nak tulisan saja. Jadi dia akan keluar. Tapi dia perlukan sedikit masa sebab dia akan hang sedikit. Kadang-kadang dia akan hang sedikit. Dia berdasarkan kepada komputer atau macam mana kata? Alat komputer yang kita guna. Sama ada dia cepat atau tidak. Okey, channel ni macam ni, tengok saya main lambat. Dah keluar. Dia agak lambat sikit untuk saya. Jadi selamat datang. Macam tu boleh kita add dalam situ. Ataupun dah siap semua, kita dah puas hati, kita boleh juga add stiker. Bila kita tekan stiker saja, dia akan keluar banyak-banyak benda macam ni. Ada emoji, ada sebagainya. Kita boleh okey. Boleh macam tu. Okey, yang ini boleh digunakan oleh respon malu-malu balas daripada murid-murid ataupun kita rakam dia punya bahan, dia boleh rakam untuk jadi macam jadi apa? Sebagai bukti pengajaran. Ataupun kita pilih yang ada bawah tu kita tekan. Ada mata ni, ada lepas tu ada orang, ada emoji orangnya. Okey, lepas tu ada magic sikit, kita boleh tunjuk. Okey. Lepas tu kita kalau pilih figure dia akan keluar macam ni. Lepas tu kita pilih lah. Bagi size dia bagi kecil sikit. Okey. Oh tak nampak, tak tahu ke mana dah. Aduh. Okey. Sia je. Okey. Macam tu. Okey, dah siap semua. Sekiranya dah siap semua, cikgu tekan next saja. Dah siap semua, tekan next saja. Dia akan ambil sedikit masa untuk proses. Okey, dia akan masuk, dia akan keluar macam ni. Don't cross the window, bagi dia jalan habis. Okey, lepas tu kita boleh tuliskan nama siapa yang upload, apa title-nya, tajuk selamat berkenalan. Okey. Lepas tu link tu, kalau sekiranya ada link video yang lain, cikgu boleh letak contohnya link YouTube dan sebagainya boleh masuk dalam ni. Sudah settle semua, cikgu boleh submit je video. Okey. Lepas tu tekan lagi complete, dia akan keluar di bawah ni. Di sini dia akan tunjuk berapa orang replies, berapa orang sudah tengok, berapa masa telah digunakan dalam luang ini, lepas tu video ini berapa tu. Macam tu. Sekiranya cikgu nak share video ni saja, cikgu tekan share, copy link, bagi ke kawan-kawan macam tu. Okey. Rasanya jelas tak? Kalau jelas boleh tulisan live chat kalau jelas. Kalau tak jelas mana saya boleh ulang sekali. Okey. Okey. Macam tu. Ini salah satu yang basic kita nak tunjuk. Kalau nak add lagi video, macam mana? Butang hijau tu dah hilang. Macam mana kita nak add lagi video tu? Senang je cikgu-cikgu. Jangan risau. Kita ke sini. Action. Bila kita tekan action ni, dia ada banyak-banyak benda kita keluar. Okey, jangan risau. Hari ini kita nak macam mana nak macam mana nak record respon. Jadi kita tekan je record respon hijau tu. Tekan saja, dia akan keluar balik benda tu. Ulang balik yang benda ni. Ulang balik. Okey.
ulang balik yang benda ni, lepas tu kita upload video, balik video yang mana-mana kita nak. Contohnya ada low cost stamp ke apa yang video cikgu-cikgu yang dah selesai. Okey. Dah selesai, lepas tu okey, open saja. Dah selesai, open saja, dia akan masuk kepada tadi. Okey. Jadi ini yang basic. Jadi saya ulang sekali secara slow lagi. Kita nak tambah video, kita pergi ke action, tekan, ambil yang hijau. Okey, hijau, simbol tambah. Record respon. Okey, dalam handset juga sama. Jangan risau, dalam handset juga sama. Dalam handset lagi mudah, tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu. Kita ambil je kod ini, ambil je fig group ini. Okey, ambil je ni, fig code ni, masuk dalam Google Play ke atau app. Download je fig group, lepas tu tekan masuk je kod ni. Lagi senang. Dia record terus. Cikgu boleh record selfie cikgu, video cikgu. Jangan pula record video gaduh dengan isteri. Jangan pula record video gaduh dengan suami. Itu tak payah. Kita record benda yang elok-elok. Okey. Dah yang ni dah settle. Kalau kita nak tunjuk, kalau ada dah grip, kalau dah siap grip tu dia akan tunjuk di sini. Tapi 21. Jadi dah ada di sini, dia akan muncul 22. Maksudnya sudah ada. Yang masih aktif, boleh digunakan. Jadi aktiviti sini dia akan video yang ada, berapa topik yang ada. Okey, kalau cikgu-cikgu yang berminat, cikgu-cikgu boleh masukkan yang ni, Fikrut, Hadiknas. Lepas tu, cikgu boleh masukkan video, video perkenalan cikgu, masuk dalam tu, boleh buat dalam stiker-stiker, buat dalam cantik-cantik lawa-lawa boleh masuk dalam tu. Nanti saya pun masukkan. Kita share dalam something dalam tu, kita salam berkenalan. Komputer saya tak boleh tunjuk webcam tapi handset saya boleh. Kalau ada rezeki kita cuba bantu. Okey? Dah. Kalau dah siap semua, apa yang benda mixtape, Big Pulse, Disco Library, Short. Okey. Itu adalah level 2. Jadi hari ini kita fokus level 1. Semua dapat level 1, baru kita bincang dengan Mr. Eric sama ada kita boleh buat lagi kot. Freakrate 2.0. Boleh tak Mr. Eric? Kami tunggu cikgu. Okey. Saya rasa tak membosankan anda lah. Kalau bosan Mr. Eric, bagi tahu je cikgu Guru Hamim sangat bosan lah. Bagi tahu saja. Kita hari ini kita sama-sama kita belajar dalam keadaan santai, keadaan relax, jangan stres sebab benda digital kadang-kadang stres sangat, ada orang akan lari. Okey, dah siap ini. Saya nak tunjuk apa yang apa nak tunjuk lagi. Okey, ketiga aktiviti di sini. Aktiviti ni butang-butang di sini cikgu Go nak kongsikan sesuatu dalam Fikrate ini. Sebab saya tahu ada di negara kami, di Malaysia ada yang cikgu-cikgu dia usia tinggi. Dia sudah sangat berpengalaman. Lepas tu dia bila bersentuh dengan bahan-bahan digital ni, dia rasa fobia, dia rasa takut. Sebenarnya dalam butang-butang dalam platform ini, cikgu tekan sahaja. Jangan risau, cikgu tekan sahaja. Tak akan rosak, tak akan hilang, tak akan cas 1 sen pun. Tak akan RM1 pun tak ada, tak akan cas duit. Jadi cikgu boleh tekan mana-mana, explore. Yang penting kita explore, yang penting kita sama-sama teroka. Satu hari nanti cikgu-cikgu akan terang kepada cikgu Go. Saya buat macam ni, saya buat macam tu. Itu yang sangat gembira. Macam tu. Boleh kan? Okey, dah kita ada tu. Ini dah video-video saya bersama dengan semua tu. Ada tu. Okey, saya boleh tunjuk satu video. Nanti saya akan tunjuk satu video. Kita buat challenge tu. Okey, di sini adalah secara keseluruhan apa yang kita ada. Ini Eric.
Salam dari Klaten, Indonesia. Salam. Ya, saya. Halo? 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 Ya, lanjut Cikgu. Oh, saya terkejut. Okey, saya lanjutkan. Okey. Kalau saya takut suara saya hilang macam tu internet kan. Okey. Suaranya jelas Cikgu. Terima kasih. Cikgu, Okey, di sini kita ada berapa? Macam grade pertama. Grade level 1. Jadi senang saja. Yang pertama, langkah pertama kita kena login account Figrid. Maksudnya kita letak gambar molek, gambar-gambar handsome, gambar-gambar cantik dalam tu. Okey. Langkah yang kedua, kita perlu guna bersama dengan murid. Okey. Bila kita masuk dalam grid tadi Hadinas tu, cikgu buat saja. Okey. Record, you masuk dan terima 3 respon video respon. 3 respon daripada kami. Itu dah siap satu syarat. Yang ketiga, lagi senang. Cikgu boleh pergi Facebook, boleh pergi Twitter, boleh pergi Instagram, ikut dan join Figrid community. Itulah paling senang. Langkah keempat. Senang saja langkah keempat. Langkah keempat ni, cikgu perlu record video cikgu mengenai apa kekaitan apa yang anda rasa terhadap Figrid ni. Di mana diguna iOS dan Android. Okey? Lepas tu kongsikan cerita Figrid tuan-tuan dan puan-puan, cikgu-cikgu di satu topik. Macam mana kita dapat? Okey, senang. Kita kembali kepada ni. Okey, macam mana kita ke saya sudah ada sebab saya sudah ada. Okey, saya tunjuk ke sini. Okey, saya tunjuk ke sini. Cikgu pergi ke achievement, batches tu, rencana-rencana tu, dia ada link begini. Learn more about certification and start level 1. Ini ada link ni. Cikgu tekan saja, dia akan keluar paparan sebegini. Di sini cikgu klik saja link biru, dia akan keluar. Yang ni, cikgu akan share story cikgu di satu topik, iaitu di sini. Cikgu akan buat di sini. Masuk taraf pesada dunia. Semua orang tengok video cikgu. Jadi tak lama cikgu. Jangan risau. Tak payah sampai rekod sampai 3 minit, 4 minit, 7 minit, tak payah. Terangkan nama saya dari siapa, dari mana, kenapa saya guna Figrid. Seronok dah guna Figrid macam tu saja. Lepas tu kita dah settle. Okey. Beres. Jelas. Bolehlah buat cantik-cantik macam tu. Mana tahu ada rezeki jumpa jodoh dalam ni. Okey. Jadi saya teruskan kepada part yang seterusnya, iaitu ini dah settle dah. Okey. Part seterusnya pengajaran dan pembelajaran dengan menggunakan Figrid. Bagaimana saya berada di Malaysia sama-sama dengan cikgu-cikgu di Malaysia dan cikgu-cikgu mungkin juga ada cikgu-cikgu di Indonesia. Figrid dalam mengajar murid. Jadi macam mana? Salah satunya dah kini kan. Kini dah berada di duduk di rumah. Okey, duduk di rumah. Lepas tu disebabkan COVID-19 kita tak boleh pergi ke sekolah. Sama dengan keadaan di Malaysia, kami pun sama duduk di rumah. Macam mana kita berinteraksi, berkomunikasi, bercakap dengan murid. Kita guna satu macam ni saja. Kita buat satu tugasan bagi ke murid. Contohnya ada di sini. Dia adalah contoh-contohnya. Kita boleh rakam diri kita, lepas tu kita terangkan arahan tugasan yang kita nak bagi kat murid-murid. Okey. Murid-murid, lepas tu kita boleh share dengan
murid. Dia akan buat. Contohnya ada di sini. Dalam tu bukan ini yang benda ni bukan yang saya buat ni. Ini adalah dibuat oleh free grade. Ini cadangannya. Kita boleh buat dengan murid-murid projek kita tu. Ini yang di sebelah sini nampak ni. Kita mesti menang ni adalah saya. Saya buat di rumah. Berkongsi dengan yang tu. Ada tutorial tu. Nanti saya boleh kongsi dengan Mr. Eric. YouTube link tu boleh guna dalam tu. Ada, kita dah sedia. Saya dah sediakan. Okay. Grip ni. Okay. Senang saja. Jangan risau. Okay. Ini, okay, mulalah contoh-contohnya saya nak tunjukkan program Freak Fever 2020. Fever maksudnya demam. Kita nak bagi demam free grip. Bagi rasa semua orang guna free grip. Murid saya di sekolah memang demam free grip. Grip. Okay. Jadi, kita mula. Salah satunya kami buat a farewell to Miss Chai. Saya ada terdapat seorang cikgu. Okay, terdapat seorang cikgu telah dipindahkan ke sekolah lain. Jadi kami pun murid-murid buat satu farewell, video farewell kepada cikgu. Maksudnya kita sampaikan selamat selamat tinggal. Goodbye kepada cikgu dia, farewell dengan dia, kita rakam dengan video grip, masuk dalam grip, kita tunjuk bagi kat dia sebagai hadiah. Okey, nanti saya akan tunjukkan video. Okey, yang kedua, di Malaysia kita ada macam mana kata kita ada UPSR, maksudnya ujian untuk tahun 6, maksudnya ujian untuk umur 12 tahun, itu ujian penting. Jadi di sekolah saya, sebab saya adalah sekolah kurang murid, saya ada 3 orang murid saja untuk tahun 6. Jadi kita buat My UPSR Target 2020. Okey. Kita ada murid 3 orang iaitu Nur Hamidah, Nur Jaira dan Amir Muhammad. Yang surprise, okey, untuk merambatan tuan dan perempuan, anak murid saya Nur Hamidah ni adalah merupakan ibu bapa dia adalah berasal dari Indonesia. Dia pandai cakap Indonesia. Nanti dia akan balik tahun depan, anak murid saya Nur Hamidah akan balik ke Indonesia. Okay. Adalah dia terang-terang sikit bahasa Indonesia dengan saya. Kadang-kadang dia cakap, saya pun kena tanya dia balik. Okay. Okay, lepas tu kita ada buat satu program Best Business Around the World. Ini berhubung dengan negara-negara lain. Okey, kita buat. Lepas tu tadi video intro kan. Lepas tu kita ada dapat respon daripada beberapa. Ada dari USA, UK dan sebagainya. Kita dapat, dia akan terangkan dalam bahasa mereka. Nanti saya tunjukkan macam mana dia buat aksi dia. Okay. Lepas tu kita ada buat satu. Ini yang terbaru. Terkini. Kita buat Freakmoji Scene Challenge 2020 kepada untuk cikgu-cikgu di Malaysia. Okay. Dan ini sebab kita juga di Malaysia juga kita ada webinar macam ni, kita ada webinar online macam ni, kita ada kursus online macam ni, kita berhubung dengan cikgu-cikgu yang berminat. Lepas tu yang webinar hari ini juga merupakan cikgu-cikgu yang berminat dan berhebat. Lepas tu kita juga kongsi macam mana caranya. Kita buat satu, lepas kongsi kita buat satu Freakmoji Skin Challenge bersama dengan cikgu-cikgu dan mereka sangat kreatif. Sampai rekod sampai yang sangat mengharukan. Okey. Okay, ini contohnya. Nanti cikgu-cikgu boleh buat contoh macam ni masuk dalam grid. Tadi yang tu. Ya, ini tengok. Ini sebagai gambar, nanti saya akan beri tunjuk. Ini ciwe, ini memek janji. Okey. Boleh letak macam ni. Okey, boleh cover dengan, boleh letak jangkut, boleh letak spek semuanya. Okey. Lepas tu kita juga ada buat free grade pantun.
Tadi yang kita sebutkan, kita ada buat trik pantun memek janji. Ini sebagai idea-idea boleh saya kongsi dengan cikgu kongsi dengan tuan-tuan dan puan. Cikgu boleh buat dalam tu. Buat dari Indonesia. Lepas tu bolehlah kita share sama. Kita boleh kongsikan benda tu. Okey, ini cara Fitmoji kita buat pantun. Contoh pantun macam ni. Dia dah siap, dia macam ni. 2 3 cicak tokek. Tanya CGC 2 3 cicak tokek. Tanya CGC tidak lokeh. Ini dibuat oleh Nomi bin Abdullah, cikgu tu. Dia buat macam tu. Kita buat simple-simple je. Nak gembira macam tu. Okey. Saya dah tunjuk. Lepas tu, apa yang kita buat ni, apa yang kita dah tuliskan dalam satu blok, masuk dalam waterlet, backlet, bersama dengan figrik, sama kita buat dalam tu. Ini yang blok yang terbaru bagi saya lah. Macam tu. Okay. Dan ini saja. Sebelum tu, jangan risau. Saya akan seperti janji, saya akan tunjuk beberapa video. Okay. Untuk sebagai inspirasi atau sebagai idea sama-sama kita belajar. Okay. Contohnya kita masuk ke Fitmoji Challenge yang tadi. Okay. Ini yang Fitmoji Challenge Malaysia. Okay. Ini topik dia. Ada 15 buah video yang boleh kata best lah. Kita top lah. Okey, saya nak tunjukkan video champion, video Johan. Okey. Yap. Okey. Saya ulang sekali ya. Ulang dulu. Okey. Okey. Bestnya kalau dapat saya kan. Wow, dapat duit raya. Apa ni? Corona. Duit raya pun sedap ni. Corona lagi. Anak ni dengan corona. Aku kena basuh tangan, jaga jarak, paling penting aku kena duduk dekat rumah. Ini yang video seminit dibuat oleh cikgu. Okey. Lepas tu saya boleh tunjuk satu lagi video yang ada memek janji tu, memek yang janji tu. Okay, saya akan tunjukkan. Okey, yang ni. Aduhai kepada anda semua. 2, 3. Main gasing. Memek sancing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada para guru dan marilah sama-sama kita menyertai hashtag cabaran dan juga ini adalah ajuan CCTV tetapi itulah tema anda iaitu kita mesti menang. Tekan hashtag kita mesti menang. Kepada anda semua, saya ada satu pendapat yang 2, 3 balik rumah kalau nak raya duduk baik-baik. Okey, saya ucapkan selamat berpuasa kepada Islam di Malaysia dan juga di dunia. Untuk anda semua, semoga dapat menjalani ibadah puasa pertama. Tambahkan lagi Ini dah contoh-contohnya kita buat dalam pertandingan record video selama 3 minit. Okey, nak tengok contoh lagi tak? Boleh respon dalam share, saya boleh tunjukkan lagi. Kalau tidak saya akan serah kepada Mr. Okey. Okey, saya akan tunjukkan contoh-contoh. Saya join dengan respon daripada dunia, best wish daripada dunia. Okey, terhadap kita boleh hubungi dengan
dunia-dunia lain melalui macam ni. Sebab kita timeline kita, sebab kita ada menghadapi waktu kita tak sama. Jadi di sini tak sama dengan tu. Okay? I'm Mackenzie. I'm Tess. I'm Carolina. Jack. I'm Mike. I was quality education for all girls, and I want clean water and sanitation. In the world, I want quality education for everyone, qualified to quality. Ini contohnya. Okay, kami juga ada izinkan saya tunjuk sedikit daripada ada buat sikit di virtual trip. Okay, kita ada buat virtual trip, maksudnya saya record satu video ke satu tempat macam ni. Ini adalah Museum Taiping, museum tempat asal saya. Museum ni merupakan museum pertama di Malaysia. Okay, ini di tempat dia. Lepas tu dalaman tu kami juga record untuk murid-murid tengok. Lepas tu dia boleh buat karangan. Ini bahan-bahan tradisional orang Cina. Lepas tu dia buat karangan tentang tu. Dia belajar budaya sama satu lain. Dia tahu perbezaan dia antara satu sama lain. Lepas tu dia lebih memahami macam tu. Okay, macam mana kita dah connect dengan dengan orang lain, kita nanti saya sharekan. Dan saya dapat satu special daripada satu video special sudah masuk dalam yang ni. Oh, sudah ada 5 video. Okey, bagusnya. Terima kasih. Okey, kita tengok ada apa yang dia tuliskan. Okey. Ini kenal kot. Okey, macam tu saja. Senang kan? Okey, kita tengok pula ada yang Encik Hasna Nudin. Okey. Ya, begitu kita mula-mula buat macam tu. Lama-lama kita akan buat sangat-sangat hebat, sangat-sangat canggih. Dan di sini kita ada nampak 23 view dan 2 minit. 20 minit ke 2 minit macam itu. Macam mana kita, ada cikgu tadi tanya, macam mana kita nak connect to each other? Ada link dalam tu dah. Kita pergi ke sini, share, copy je link ni. Okay, copy je link ni, lepas tu kita boleh share dengan kawan-kawan. Boleh share dengan saya. Sekiranya tuan-tuan dan puan-puan nak berhubung dengan saya, kita boleh buat aktiviti yang lebih banyak. Okay, aktiviti kita tukar macam ni, kita letak tak satu tajuk, lepas tu kita boleh tukar tajuk. Contohnya mengenali tempat tinggal saya, mengenali sekolah saya, boleh je. Boleh je kita hubung dan kita berbincang tajuk seterusnya. Okay, saya akan share saya punya Twitter. Contohnya cikgu boleh hubung dengan saya. Twitter. Okay, sekiranya ada Twitter, yang ni. Search je atau Telegram. Okey, kalau nak Facebook boleh. Tapi Facebook jarang dah. Facebook saya pun lupa Facebook saya nama apa. Lebih kurang macam ni. Okey, Facebook. Okey, kita boleh hubung, kita boleh message, lepas tu kita boleh kita boleh join satu aktiviti sama-sama kita buat. Okey. Okey, terima kasih. Okey, itu daripada saya. Okey, saya ada next few slide ini juga. Ini yang dibuat oleh murid saya. Saya bagi tahu dia, saya nak tunjuk something hasil kerja mereka dengan cikgu-cikgu di Indonesia, dia buat khas untuk saya. Okey, saya ulang lagi. Seronok nak tengok sebenarnya. Okey, ini okey. Okey, baik. Terima kasih daripada saya Cikgu Ko dari Malaysia. Harap tuan-tuan puan-puan, cikgu-cikgu yang saya kasihi, saya sayangi, saya dihormati. Okey, kita hari ini dapat sedikit pengalaman. Lepas tu boleh masuk dalam grid tadi, kita sama-sama kita kongsikan salam perkenalan dalam tu. Okey. Dan saya mohon maaf sekiranya kekurangan daripada pihak saya. Saya mohon maaf. Okey, segala baik datang daripada Tuhan, segala yang buruk datang daripada sikap saya sendiri-sendiri.
Itu saja. Sekian, terima kasih. Saya serah kepada Mr. Eric. Baik, terima kasih Cikgu. Terima kasih. Keren sekali Cikgu. Oke, baik Bapak Ibu, laporan dari Cikgu Goh. Sebenarnya Bapak Ibu juga sudah punya bayangan tadi ya. Memang tadi dipraktekkan Cikgu mengalami kendala di webcam, kemudian beliau mengunggah video yang sudah beliau rekam. Tapi kalau Bapak Ibu punya webcam yang aktif, Bapak Ibu bisa langsung merekam lewat webcam ya. Nah, berikutnya kami buka sesi tanya jawab. Bapak Ibu silahkan kalau Bapak Ibu ingin bertanya, kami fasilitasi mungkin 2-3 pertanyaan ya. Silakan Bapak Ibu angkat tangan ya di webcam ya, di Webex-nya ya. Silakan angkat tangan, nanti akan diatur oleh host. Baik, Pak dulu yang pertama nih. Kelihatan nggak yang angkat tangan siapa itu Teh? Banyak yang angkat tangan. Mau siapa dulu? Pak Erik aja yang milih deh. Nggak kelihatan. Oh, nggak kelihatan. Saya Pak Joko ya. Silakan Pak Joko. Teh Umi. Ya. Efisienkan waktu, mungkin langsung ke pertanyaan aja kalau bisa. Iya. Ya. Pak Pertanyaan Joko. ya. Silakan Pak Joko. Singkat padat ya Bapak Ibu ya. Silakan Pak Joko. Halo. Halo, Assalamualaikum. Udah bisa masuk? Salam. Iya, silakan Pak Joko. Terima kasih. Sebutkan nama dari mana? Oke, Nama dari mana langsung pertanyaan. Iya Pak. Mengefisienkan waktu. Bisa dimulai, Bu? Nah, terima kasih. Nama saya Joko Haryadi. Saya guru dari SMP Negeri 1 Perla. Mata pelajaran saya ampuh matematika. Pertanyaan saya, dalam penggunaan Flipgrid ini apakah sudah sangat terjamin untuk keamanannya? Jadi data-data yang kita share ataupun perbincangan ataupun materi hanya teman di grup aja atau anggota di grup aja itu yang tahu, atau masih bisa bisa bocor keluar? Terima kasih. Oke. Cek Google bisa dipahami ya terkait security Cek Google, security di video di Flipgrid. Okay. Sorry about what is it? Security. Tingkat keamanannya. Security. Security dalam Flipgrid ni, kalau sekiranya tadi kita ada tiga kan. Satu, kita pilih school email, pilih PLC kan. Kita boleh dalam Flipgrid tu kita boleh set password. Kita boleh set kata laluan. Jadi hanya ada yang password atau kata laluan itu baru boleh masuk dalam grid tu. Kalau tidak dia tak akan masuk. Harap saya menjawab soalan. Jadi betul juga soalan ni bagus juga sebab kita ada penting juga untuk security kan. Betul. Kalau cikgu dah set untuk share dengan dunia, jadi dia tak akan ada security, dia open, dia terbuka. Kalau cikgu set sebagai macam mana, sebagai untuk sekolah saja, jadi hanya murid yang ada password tu dia baru boleh masuk. Jadi tak kacau lah, orang lain tak kacau. Betul. Okay. Terima kasih cikgu. Baik, mungkin saya bisa menambahkan Pak Joko ya. Nah, terkait dengan Flipgrid ini, sebenarnya fungsi dari ini kan kita bisa merekam video ya. Dan video itu sebenarnya ingin kita sebar luaskan ke penjuru dunia manapun. Jadi sebenarnya tidak untuk ditutupi, tapi malah untuk dipublikasikan. Karena kita bisa gunakan ini untuk kolaborasi. Nah, yang penting ketika Bapak Ibu merekam, ya tadi ya, misalnya usianya 13 tahun ke bawah, itu alangkah baiknya wajahnya bisa ditutupi ya. Dan di Flipgrid nanti ada filter yang bisa membuat wajah itu jadi pixelate kayak wajah yang dikaburkan itu ya. Paham cikgu. Ya. Okey. Betul soalan cikgu juga. Sebab kita sentuh dengan security, dengan ke akta untuk tak boleh tunjuk wajah, tak boleh tunjuk muka murid-murid, betul tak? Jadi dalam video Flipgrid ini, bila kita nak buat, bila murid yang rakam tu, dia boleh letak emoji, letak untuk lindung muka dia. Jadi dia tak akan tunjuk muka dia, maksudnya kita boleh pisaskan muka tu. Dia ada fungsi tu. Kita boleh tutup dengan
stiker, boleh tutup dengan emoji. Jadi dia tak nampak ataupun kita letak je macam tadi saya tunjuk. Okey, saya akan tunjuk tadi saya tunjuk yang macam mana video tadi kan. Ada yang boleh tutup muka. Sebab saya tadi yang tunjuk tu yang orang barat tu dia tak tukar, saya pun tunjuk saja. Kalau untuk murid saya akan minta murid saya tutup muka. Macam tu. Tutup muka dengan emoji. Emoji atau stiker. Dia ada fungsi itu. Harap menjawab soalan cikgu. Ya. Yang penting usia 13 tahun ke bawah harus diprotek Bapak Ibu. Tadi ditutup tadi cikgu kan mendaftarkan dengan ditutup dengan topeng tadi ya, topengnya si Jarjit atau siapa tadi. Pertanyaan kedua. Terima kasih Pak Joko. Sekarang pertanyaan kedua saya ke sebentar ya Cek Gung, saya ke bawah dulu. Ini banyak banget yang nanya dan 1.300 yang bergabung di room ini 1.022, di room relay 200-an. Jadi total 1.300 yang hadir dari 1.600 yang daftar. Baik, sekarang Pak Zainul. Silakan Pak Zainul, nama dari mana pertanyaannya? Pak Zainul? Iya, 2000 Mister, 2000 Miss duluan. Tidak menjawab, saya ke Ibu Yulianti. Ibu Yulianti? Halo? Halo? Ibu? Halo? Kalau nggak ada audio langsung pindah aja Teh Umi. Ya, Juanda, silakan Pak Juanda. Halo Pak Juanda? Halo? Ya ini. Pak Juanda ada nggak? Ini Pak Juanda, halo? Halo Pak Juanda? Lewat dulu ini ada. Lanjut ya. Ya, Jeffrida, silakan. Halo? Halo Jeffrida, nggak ada juga? Ini pada ngangkat tangan tapi nggak ada suaranya. Andi Marlina, silakan. Halo? Dinyalakan mic-nya. Sudah dinyalakan. Saya lewat ya kalau tidak merespon ya. Harmukti, silakan. Ibu. Iya, silakan Bu. Bunda Indah atau yang di chat aja? Ya, dibacain di chat aja Teh. Mungkin ada gangguan audio. Silakan Bunda Indah yang membacanya, Bun. Oh, saya ya Teh. Ya, ini ada pertanyaan. Aduh, banyak nih. Tak apa. Saya ada satu permintaan nih. Ya, bagaimana Cikgu? Ya, saya ada tuan-tuan dan puan cikgu-cikgu, saya ada masuk pertandingan cikgu top 5 di Malaysia, memerlukan undian. Jadi saya akan sertakan video dengan undian saya. Oke, cikgu. Nanti saya tunjukkan. Oke. Nanti akan saya tunjukkan. Oke. Boleh ini beberapa pertanyaan ya Cikgu. Ini ada pertanyaan dari Ibu Siti Jemila. Buka Flipgrid-nya itu di laptop langsung sign up atau masih harus install juga Cikgu? Buka aja di laptop. Dia secara online tak payah install. Kalau untuk handset perlu install. Oh iya, berarti langsung ke browser aja boleh ya? Langsung lewat web ya, lewat web. Tapi kalau mau lewat HP harus install aplikasinya dulu. Oh iya, jadi jelas mungkin ya Ibu yang bertanya ya, kalau pakai HP bisa install. Berikut, ini ada yang mau bertanya. Teh Umi bisa diaktifkan mikrofonnya, Bapak Gusti Semadi. Bapak Gusti sebentar. Pak Gusti nanyanya yang to the point ya. Sebentar, mana ya? Namanya banyak banget ini yang bertanyanya. Aduh, Bun banyak yang angkat tangan. Pak Gusti mana ya? Di search aja, Teh Umi di search. Oh, ini nih. Udah. Langsung search. Oke, pertanyaan satu lagi ya. Ya, satu lagi. Iya, satu lagi ya. Sebentar, ini nyari Pak Gusti dulu. Aduh, ini laptop saya juga nggak bisa ke bawah lagi. Nggak bisa, Bun, ke bawah, Bun. Ya, kalau begitu saya langsung dulu. Ini ada pertanyaan dari Ibu Yeni.
mengganti flipchart-nya. Apa nih maksudnya nih? Oh ya maaf, bagaimana cara penilaian dalam Flipgrid ini? Apa ada menu tersendiri? Gitu Cikgu pertanyaannya. Okey, bagaimana kita nak menilai Flipgrid dia bila kita biasanya saya menilai contohnya dia dah terangkan konsep matematik. Contohnya apa itu konsep darab? Darab, multiplication, darab. Jadi dia akan terang dalam video tu dan dia tunjuk contoh. Lepas tu contoh dia rakamkan, dia hantar, saya nilai dari situ. Lepas tu saya bagi markah. Di situ dia boleh bagi feedback, boleh bagi maklum balas contohnya berapa markah macam tu. Dia boleh letak. Oh iya, oke. Berarti Jadi ini ada Pak Gusti ya? ya Oke, silakan sudah, Teh Umi langsung. sudah. Satu dulu Pak Gusti, satu dulu. Silakan Pak Iya. Gusti, cepet ya. Iya, terima kasih atas waktunya. Perkenalkan saya Gusti Putu Semadi Putra dari SMP Negeri 1 Amlapura, Bali. Saya ingin bertanya to the point aja. Untuk video, apakah ada batasan waktu durasi yang maksimal bisa diterima oleh Flipgrid? Kemudian video model tipe apa saja yang bisa masuk? Karena ada MP4 dan yang lain-lain. Terima kasih. Terima kasih atas soalan. Okey, soalan ni menarik. Okey, sebelum ni Flipgrid hanya bagi 5 minit. Disebabkan COVID-19, dia bagi 10 minit maksimum untuk satu video. 10 minit. Okey. Soalan yang kedua. Okey, dalam format MP4 yang paling sesuai, paling cantik, paling sesuai, paling cantik lah adalah MP4. Okey, video format MP4 yang paling sesuai. Boleh cuba juga video format WBE ataupun MOV. Okey, format WBE atau MOV yang paling cantik adalah MP4. Terima kasih atas soalannya Janya. Harap saya menjawab. Oke. Oke, baik Bapak Ibu semuanya, mohon maaf kami tidak bisa menampung semua pertanyaan, tapi kalau Bapak Ibu ingin menanyakan kepada kami terkait dengan Flipgrid, silakan Bapak Ibu kirim pertanyaannya ke sini ya, s.id/tanya-flipgrid. Akan kami tampung dan akan kami jawab melalui tulisan, melalui teks, dan nanti akan saya unggah di sini ya, Bapak Ibu ya. Nanti akan saya unggah di sini, di website saya. Nanti akan saya unggah di sini. Nanti bisa share screen Pak Erik, bisa share screen biar partisipan bisa ngelihat. Oh, belum kelihatan ya? Teh Umi, tolong bola dunianya dipindahin ke Pak Erik dulu. Itu udah di Pak Erik, Bun. Oh iya, maaf Teh. Sudah kelihatan kan? Sudah kelihatan? Udah. Update gaya Ya. mengajarmu. Nanti Siap, silakan Pak. Bapak Ibu nanti pertanyaannya akan saya rekam dan akan saya coba untuk jawab dan akan saya posting di sini ya di erikunto.com. Dan sebelum kita akhiri ini, saya ingin Bapak Ibu membantu Cek Gugoh karena beliau ini termasuk sebagai nominasi di kompetisi Cikgu Digital. Nanti bisa lihat di sini. Nah, tadi mohon maaf saya tidak bisa sempat untuk menampilkan profil Cek Gugoh. Mungkin kita bisa tampilkan profil beliau di sini ya. Kita coba dulu putar sebentar.
Nah, karena kebetulan beliau ikut kompetisi ini, Bapak Ibu saya share apa namanya? Saya share linknya ya nanti ya. Kirim aku aja Pak Erik, nanti aku bagi ke grup nya, nanti Bapak Ibu tinggal mengkliknya. Oke gitu ya. Iya. Oke, Cek Gugah mudah-mudahan terpilih sebagai Cikgu digital ya. Ya, ya. Kami tunggu pengumumannya. Belum tahu lagi bila. Oke. Begitu Bapak Ibu ya, nanti pertanyaannya Bapak Ibu silakan bisa kirim ke sini. Nanti akan kami coba respon melalui teks atau tulisan. Nanti akan kami posting di website. Karena tampaknya kalau kita tanya jawab melalui voice atau melalui suara sangat tidak dimungkinkan. Nah, begitu Bapak Ibu, saya mohon maaf tidak bisa meminta Cek Gugah terlalu lama untuk di sini karena beliau ini sangat sibuk sekali. Mungkin habis ini juga akan mengisi webinar yang lain. Cek Gugah, terima kasih banyak Cek Gugah. Thank you. Terima kasih Dr. Erik. Terima kasih semua. Kapan-kapan saya kontak Cek Gugah ya. Flipgrid 2.0 ya. Jangan bosan ya. Nanti kalau kita undang lagi kita berdiskusi bersama lagi ya. Boleh tak jadi masalah. Baik, terima kasih. Demi korang boleh ya. Terima kasih. Salam buat murid-murid Cek Gugah. Salam juga. Sebentar Pak Erik, Pak Bahar, silakan absennya dibagikan dulu sebelum saya tutup acara ini. Terima kasih Cek Gugah. Silakan Bunda Indah. Terima kasih Pak Erik. Silakan Bunda Indah. Terima kasih. Saya undur diri dulu. Terima kasih. Jumpa lagi. Bye. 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 Terima kasih Cikgu. Sama-sama. Iya. Stay safe. Jaga diri. Bye. Ya, Bapak Ibu, demikian tadi pemaparan yang menarik ya dari Cikgu Goh. Semoga pemaparan materi tadi itu bisa menjadi bahan referensi Bapak Ibu untuk bisa diaplikasikan dalam menunjang efektivitas pembelajaran kita. Selanjutnya mungkin Teh untuk link presensi itu sudah saya